Nggak lama lagi hari kasih sayang ya. Emang berapa hari lagi, Kak? Emang kamu masih jomblo? Iya, Kak. Hari gini masih jomblo? Kak, iya, Kak. Aku hanya malas pacaran aja. Emang ada cowok suka sama kamu? Ada lah, aku hanya malas sombong aja. Kemarin aja udah tiga orang yang ngungkapin perasaan ke aku, Kak. Hah? Tiga orang? Emang nggak ada yang kamu terima? Bukannya aku nggak mau, tapi aku lagi nunggu seseorang. Emang siapa tuh? Haha, rahasia dong. Aha, iyalah tuh. Iduik sakan mati indak nio. Alah, dek. Pamutakhiran patah ni ndak yo pulang. Ah, tu. Kiro baliak lo siko, lek. Kai sudah sampai, sampai baliak. Siang, Abang Ganteng. Ndeh, tangah hari basabuik abang, Abang Ganteng. Ah, bapalu-palu abang ari ko cigai nah. Tumben lo dek, ambek abang, Abang Ganteng mah. Ah, irangan tu. Ndak ado doh, Bang, emang ganteng kok. Eh, makasih, Dek cantik. Sama-sama, Abang Ganteng. Weh, tumben Bang nyuci mah. Dua tiga pandu Zikri, kok ndak abang sia nan cuci dek, Dek? Emang yang sering nyuci abangmu? Kalau ndak abang sia dek, Dek? Asna di Aroan. Serius dek tu? Ndak mau tunjuk bang no. Ayo, masuk aja, kita dengerin dia. Yakin Kak bilang abang aku ganteng? Ah, kayak gitu dibilang ganteng. Enggak lah, aku cuma bilang kayak gitu biar kamu nggak kena marah. Ah, iya juga sih, Kak. Su lah hari kasih sayang lah. Yo, mang batu. Gadang buat tu. Enggak. Ulur ni minyak batang ko. Lah kana nang buat ni doa. Alah, karambi ko, kan itu den tanyo gang do. Lah ado cewek ambo. Itu den tanyo kan, Den? Lamak kui galak mah. Lah ado mana? Lah ado dah. Apo dah lai? Lai nak tu. Eh, karambi. Oi, apo nyo lai buan itu? Ih, badan nah, mama badan ko. Biasa, jalan-jalan. Di mana lai badan ko? Mawaan, jomblo. Asna. Ayo, Kak, masuklah, Kak. Gadang galak kalian mah, apo nan bahas ko? Biasa, kalau bukan Shopee. Emang dia kenapa? Enggak kenapa-kenapa kok. Oh, kirain aku ada apa-apa sih. Ada yang panik nih. Iya nih, kayaknya kamu takut Opi kenapa-kenapa. Kayaknya ada yang jatuh cinta nih. Cie, cie. Enggak kok, kalian nih. Aku pamit ya. Iya, hati-hati ya. Oh iya, kayaknya kamu cocok deh sama Opi. Semoga kalian pacaran ya. Is, Kak nih. Sayang, menurut kamu tipe cowok di Asna kayak gimana? Kayaknya Asna pernah ngomong, tinggi, putih, ganteng, dan imut. Mirip kayak Opi dong. Iya sih, nggak kayak kamu. Emang aku jelek itu, Yang? Enggak kok, Yang. Aku canda kok. Ah, iya, iya, iya. Pi, apo aja pikian lai? Lah buruak kantuang ko. Kan ndak salah ngecek badan ko. Satau den mah, buruak badan den lai. Ah, kini awak tes lah. Ma buruak nan pado den lah. Ah, tu ado kecek-kecek tu lah. Nah, awak tanyo kecek-kecek tu lah. Bau, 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 bau. Ni jalan tu lah, tu siko tanyo. Ah, nah. Kek. Iyo, apo tu? Kau dulu, Kek, ah, ujan tadi mah. Aku lah, nak dengar aku, ah. Kek, Kek, ma nanyo awak, Kek, ah. Di antaro kami baduo mah, Kek, ma nan paliang buruak, Kek? Yang buruak? Ya, batua. Antaro waang baduo? Ya. Yang buruak? Pasti Opi nan buruak kan, Kek? Ya kan? Pasti Opi nan buruak kan, Kek? Tu Opi nan cayo, Opi nan buruak. Janganlah, Bos. Anu jawek dek Kek, dek doh. Den sok pede lo ka den lai. Waang baduo makak ke? Bialah ngomong panjang leba. Lalu nado den jawek, nang jawek. Mantuang buruak nang pede mah. Urang tengok manga aku den mah. Pe. Alai. Apo jo pikian lai? Lah buruak bantuak ah. Den buruak? Ndak, den buruak. Hah? Aden buruak? Ndak salah tu, Pi. Ah, kini awak cari uda-uda lah. Kok ndak apo-apo uda-uda sia-sia tu lah. Ah, tu ado uda-uda tu, awak tanyo uda-uda tu lah. Jadi, jadi. Da, Da, Da. Da. Ayo, Da. Da, Da, Da. Kamari Da, Da, lu. Ayo, Da. Ah, iko Da. Awak nyo tanyo tu. Duduak, duduak, duduak. Duduak. Iko Da, iko Da. Ko Da, awak nyo tanyo jo Da, ciek. Cak itu doh, Da. Nampak dompet, Da? Apa, Da? Yo, nampak dompet, Da. Da. Warna dompet, Da? Warna itam, Da. Ah, ndak tahu tu, Da, awak tibo lai, Da. Yo masuak dalam saku Da, suak amat tu cari, Da. Isi, cari saku, Da. Kosong, Da. Bukan saku, Da. Kosong, Da. Da. Tu kunci Honda, Da. Ah, iko nyo, Da. Eh, iko nyo. Honda, Honda awak tu mah. Tu ah. Ah, Da tanyo tu, Da. Ko Da. Keceknyo, nyo gagah dari awak, Da. Iyo tu, Da. Tak cek, Da. Awak gagah, Da? Uda. Ya, awak gagah, Da. Awak gagah. Uda ko. Yang ma paliang gagah? Ya, awak gagah, Da. Awak tahu, Da. Awak gagah. Diam dulu. Dicaliak-caliak, Wak. Uda, deh, balo wak barek mangecek ne, Da. Bacaro, Da. Awak tahu yo, Da, awak pasti gagah, Da. Sabik se lah gagah, Da. Awak tahu yo, Da. Awak tak tahu, tahu, awak tahu yo. Diam dulu. Beko paniang awak ko lindung, Wak. Uda, wak kecekan gagah. Ko mama ngecek, Da. Wak beko berang lu, Da, wak, wak. Sorry, Da. Tidak. Kaniang leba ko agak, Da. Salah, Da. Da, Da, wak pe lu, Da. Oh, motor wak, Da, larian lu tadi. Makasih, Da. Nampak, sia nan gagah, sia nan indak, eh. Dia nampak tangannya. Kini ko sia nan gagah? Hah? Kini ko sia nan gagah? Ya, Adik nan gagah. Ha. Dah lai. Tu, bisuak ko jan bohong-bohong padat awak lai. Kamu kenapa sayang kok main aja? Tadi ada orang bilang aku jelek, Yang. Menurut kamu, aku jelek apa gimana? Ayang mau jawaban jujur apa bohong? Jawaban bohong aja lah ya. Ganteng kok. Mak, tapi dia cewek ni gagah tapi aja ya. Yuk, ya, pergi ya. Oh iya, Asna suka sama kamu. Yang benar, kakak sih suka ngada-ngada. Iya benar. Apa salahnya dicoba? Mana tahu diterima kan? Oh, udahlah, Kak, besok aja aku ungkapin semuanya. Bentar lagi ada jadian nih. Iya, sayang. PJ-nya jangan lupa. Mano, Kak? Kakaan. Pastilah. Jadi, Dad. Eh, hati. Itu kayaknya Asna. Ajo Lepi, turuiklah Lepi. Biar ragu apa, Dad, ah? Ajo ragu, Lepi, carilah ka kami, pasti tu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat, Pi, ah. Eh. Iya, kenapa? Sendirian aja? Iya nih, emang ada apa tuh? Jadi kan gini, bukannya aku lancang, tapi mau nggak kamu jadi pacar aku? Nah, sayang. Ah, tu, tu, tu. Tunggu Opi, terima, sayang. Iya, sayang. Ah, makan lamak kita mah, sayang. Iya, iya. Asik, sayang. Asik tu. Eh, kenyang, kenyang. Maaf ya, bukannya aku nggak mau, tapi aku lagi nunggu seseorang. Siapa? Tuh, dia datang. Eh, ya udah ya, dia udah datang, aku mau pamit dulu ya. Iya. Andeh sayang. Nak si Opi kironyo doh sayang. Ndak nak jadi makan lamak awak doh. Baliak lah. Ndak ado urang batu doh. Oke, terima kasih udah menyaksikan video kami yang ke-34. Ah, kakak, kakak. Mau kakak jadi pacar aku? Enggak. Enggak. Ah, iyolah payah, sanak. Judulnyo itu, sanak, Kanai Tolak. Ah, jangan lupa like, komen, dan share. Subscribe tu pertama kali tu, sanak, ah. Ah, tu sangat mendukung anak bujang mama terus berkarya. Jan lupo komennyo, sanak, kalau ado masukan atau saran untuk awak nan sanak, ah. Ah, insyaallah awak tarimo, sanak. Makasih, sanak. Kami dari anak bujang mama. Kamal.